Вадрясто весе мартост истя и аволь умок мезе думатадо монь ланга передача, да? И монь валтнэнь алга рузкс. Монь те истя монь покортымем. Мон ведь рузкс моньсат маштан кортамо. Мейсь эрявсь монь мельга, мезе мон кортан, те мезе сёрмадомс рузкс, кинень те эряви. Кармасть монь койсэ те пек апаро тев, кармась улеме те вот од пинге передачатнесэ, мейсь кармась рузкс сёрмадомо эрзякс мокшокс кортыцятнень. А маряви келенть мазычизэ. Ульнесь истямо вейке пек содавикс учитель грузин Шалва Амонашвили. Сон учителень съездсэ весе масторонь кармась кортамо васняяк эсензэ грузинэнь кельсэ. Слушайтесь, мерсь, как звучит наша грузинская речь. Монень маряви, миненек эряви ломантне марявлизь минек келенек мазычинзэ кортамс, а те ловнок мезе тосо. Мейле тагояк ватанатнесэ минек ждали наште. Уш Рима патясь истя уш сон эрзянь кель соды, истя мазысто корты, стихкак сёрмады. Сонзэ мельгаяк рузкс сёрмадыть. Те мейсь, те, кода мерить рус, мерить абсурд, мейсь. А кинень национальной передачатне максызь келень а содыцятненень. Сынь а чарькодить, мезе тосо моли. Эсест журналистэнь кармавтыть рузкс сёрмадомо и тень толковамо теньсэ келя эряви ваныцятненень. Ваныцятненень те а эряви. Вот теме мезе а эряви. Те сыненст, а то сынь а чарькодить, мезде тосо моли кортамось. Те кода истя? И мейсь тень лангс кода тень марто седе тов кода мерить мелямс. И печатеськак. Вана тесэ кить аштить, кить ещё. Ведь кода стакасто моли сёрмадстомась эрзянь газетатнень, журналтнэнь лангс. Чилисемась, вот и теке же эрзянь мастор, лиятне. Эряви сынст сёрмадстомс, аволь ансяк сёрмадстомс, лездамс тенст, пшкалемс, сёрмалемс. И тесэ койсэнь минек Дрига лелясь стяко корты, что ай пелькстамс тесэ, а кода пелькстамс, мельтне аволь свал вейке кепсить. Кода кортыть русто, в спорах рождается истина, эряви мезе-бути вейкесь истямо мелезэ лиянь омбоце, а кона седе вадря, се не саемс мельс. А икелевгак койсэнь кирдемс минек те пек покш изнявкс, зяро иеть мельцек лисни Эрзянь мастор газетась. А сонзэ эряви сёрмадстомс лангозонзо седе ламонень и лездамс тензэ. Сон улезэ седе мазы, седе вадря и иляст уле покордамат. Мон койсэ тестяк индев. Тесэяк кодатак покордамкат вейке-вейкень иляст уле. Минь кадынк-сатанок вейке мельс, а ведь мельтне паряк аволь вейкеть. Вейкесь истя койсэнзэ, сонзэ койсэ, а лиянь лиякс. А икелевгак марясь ломантне, тагояк ёвтаса, эрзянь ванькс мазы кель. Мейсь бу седе сеедьстэ а максомс косо вот трибуна вана теке жо Маризь Кемалинень, кода сон мазысто корты, кода сон келенек кис ашти, лиятнененьгак. Аволь ансяк виздемс, паряк ламот, ну аволь ламот, ну кой-кить ловнызь мон сёрмадыкшнытинь кортатадо эрзякс. Покш монь ульнесь истямо статьям. Ну, сонзэ интернетс путокшнызь, хоть монсень кудос интернет арась. А ломантне ловнызь, и монень пшкалесть эрьва ёндо, сёрмалесть, гайневтнесть. Ульнесь мель сёрмадомс теемс сонзэ рузкс. Эстеньгак эзь тееве, лиятненьгак эзь тееве. Мон сонзэ теия эрзякс, эрзянь кельсэ, эрзянь валт, эрзянь мельть. Арасть рузкс истят валт а муят. Кодат минек улить эрзякс. Кодат мазыть валмеревкст. И кодамо сон целанек. А нетядояк он кодаяк седе, кода мерить, малавгак а видите, Мосинэнь правилатнень. Видите, эряви рузэнь орфография, чтобы улезэ. Ульнесь минек те Татьяна Михайловна, вейке минута еще теть. Да, вейке куцелыть ломантне. Ульнесь кузтемпе, а не кузтемпе. Оп, кодамо открытия теезь, кодамо покш, кода мерить теня истямо. Ага. И лиятне вайгели пе, не мезть-бути вайгельбе минек ведь мазысто истя гайгиця, те прогрессивной ассимиляциясь минек келень истямо ёнкс. Нет, мекевланг весе теезь ульнесь истямо тев эсь шкасто. Рузонь, кода мерить, синтаксисэнть совавтыкшнызь эрзянсентень. Те а те ёндо бу ледстямс, Калядонго профессоронть пря шнакшность мезть истя тейсть. И ней те шкас кодат минек ментяны, что, штобу, секс-мекс, тевесь истя колы минек келенек. А эряви ванстомс сонзэ мазычинзэ. Мон пшкадян, кить машты кода, ведь овсе эрзянь келень а содыцят, а кода марясызь, кода сон гайги, и бажить сонзэ тонавтнемс. И миненек тень койсэнть эряви теемс, и паряк сестэ ансяк и карми ванстовомо сон минек, кода ванстови келесь, ванстови раськесь. Татьяна Михайловна.